Peri nang hin pen BJP pen kothak FSLC hin ka ogdon bang soin ka ogdon nang hin pen kopi neng ki dog pen kopi ameses nang di hawara people nili aprang sia bang ke lapulo rata phan mate nili in pen nili और नाम है जिन्हें तो हांगलो नॉन के बांगे इलेक्शन बांगे नली तुमसे सोलिड दांको लापेन नॉन बीजेपी सरकार तुम राधा फान का चिनेक राधा फान का होलो राधा तंका की चुपी राधा हेमसो लापेन के दुआन का वे आनंद मेलंग तुमलांग di chum cipare deng pen me thang hem ku ke plang bangke ning tu me pen ken ning ge dok be pamelo ko pi pasi ni lipini EPSL si cipa jok cipa ok gunang kok make neli hema soraphan lapen ni pe ni puni ong ni mumar ni kot ti tum phan ni jo satek BJP tu no pula tang te nang korte apok nang lichitin long le lapen nang po pok kan nang po cikam long le lason si BJP ron mandet jong si nang jong pu jong si pineson ba ke chok si BJP apan kacha sor salo pula tang te ne jong si BJP pula tang te ne po phana mata ni akran che nang kok la an adai do BJP te malo la sin ne li la bang so adai che ning tung te lapen BJP do tik pula tang te karbiang long ke kibir lo pusin ni thek da lapen ne BJP apan ke chini pam ne li ning kan ke thom BJP ke dudun penanta nili don nili rapat ma pan nili chor sa senet hoilo pukang ke nili la bang so tru la so a channel la long pen nili nang tum hana ba chini da ande peni dak ngora pi asalong don ga ana hem hum si peni FSLC non ka ogdon pini ka du ka ven don trok ser kebraisi I don along pen bang trok sia voters khengno ke dam tang ele voterhood nili tum a candidate apanda thekong lela sut ke nili tum nili BJP do bom hotlo hala so tanili tum ke ther ke happen anta nili tum hai dunu nelang polotang te non abang ke rat ajai mek rat ke chingdum ajai mek bikok lo polotang te totally BJP ke dak morap ke zero lo nanti non dak ngora pi as angkan stami kidam tang non BJP sarkar do bom ho toilet la bangso scheme da people la pe PMJS la bangso ke duk hem so stam people non ko hem hum ko an so long na pe ke tang te ko an bak do non li hin tang te ko non ne like thek dam long teng polotang te daga president amatlo dak morap long BJP president amatlo don ner kep non anta rot rang rau chot la bangke kadu ka verat thek dak lo la pen litrina bangke non abijit krualong ke tok dun klong apiar ni bang ar ni kar plin don bang ar sing hanse ala gene gopal gutama long pen 80,000 paisa ben amat non amat sa sedet sai gi kali sialang lipan jel da thap tu thop BJP atum akam no lagi dengan hin pen ko peni rara phan ko peni dak chen hong awara phan tome message ke pe ki bon dik dora neli rada phan message ki pikang tung la pulo kadu ka ve rata non ilitum ki lu pen nang ke bar nang polo rat BJP atum nang ka chinek pen ilitum chechak nang nelo neli ki pudamia bang ke BJP tum nang chinek at lo non la sili tum la bangso ka chinek along bang ke ilitum dudu nang nelo ilitum aphan non ke me atwar la pen ilitum aphan non hemprek nang ke van pi ala bangso song ke only EPSL song lo la pen India Airlines to kok lo pot ilitum jakong the partik lo la si karbiang long arat setame not only chimthong karbiang long arat atuma pan setame in pen pachini lo motote nang litum dudun renon BJP long chepa okdon renon nang li karbia okdon se dolang nang liong se hemprek nang polotang te EPSL song along nang litum ning ve pen munti rapen ap nang litum tame nang jon nam jot